lamdam asiki naatki oiba chatnabi da ahongba kaya lakpa maramna missing hantharakuna chahi kharagi matungdadi maitei asi minority oiraklagani ahongba lakliba chatnabi asi khudakta thingba mathau tai masida miyamna mateng pangbiyu haina WAMA na phongdorakli ngasi press club ki Kaubru Holda WAMA na sinduna pangthokiba pawgi mifam amada WAMA gi president Moirangthem Naukhomba maitei na phongdokibada lamdam asida luhongba amadi haijing pota naatki chatnabi bu na thaiduna ke kakpa phijang khanbana chingba ahenba kaya hapchinduna chahi khara asida ahongba kaya lakli masina maram oraga middle class imung manung singdi luhongba ngamnadabadagi mayum pandana leiba yawnaraklei haujik lakliba ahongba asi thinghodragadi missing hengkatpagi mahutta missing hantharakduna maitei khunai asi mutkiba yabagi phibam da lakle haina phongdokladuna thasigi kunmanga gi matungdagi ahenba chatnabi sing asi athingba thamlagani masida miyamna mateng pinabiu haina phongdokhi masagi aningba apambana sanjaw paiba kharana edamasida luhongba amadi hangjing pot singbasing da ka henjenba na kitchen bidi WAMA lan thorpa kaya ase ngomdragadi khunai sim thiba yabagi phimla ke kaknadi koi masima thingen adugulerna kijang khanbada mamto ki habidi sonabung akoi buda tam khanbagi mathakta thonga namadi lamjaw yongna sanna khalakpa mayam yorpan maram oraga kana gumba kharadi asigu film simaina luhongbase ngamoidra khalakpadagi yum panjaror habidi wafam labdi yum pandaba isaino mayam yorsal yum panbe thengdar biman oraga akoi missing handana bi maram oraga yellow mini haina leiba mitai na minority or kahase kali degi or kadena da hakhe na na usin nakoi na pir pa safu na hakhe na pi bana kadumba na to besani bi mitai luhongda ki yawte yum pam de thingda na luhongmang na mori kham de yum pam na mori kham de gi na ka di lai ba den class imung manung kya di luhong de ye thare chen thum pai bungai adu ta ri ko kadum ta yum pam de thingda yum pam de ga di angang population khan thare ke saba company sing ten house ki sinau sing akoi wari sanabi matam lobjarakani khoina machine marum oraga akhoina ngasi aba nimsidi gi tharaga akoi gi lamta gi thani masti kunmanga aduga lamta gi thani abdi punima do adu bokhan matam thaje